Bukuro pogita thangdi kiting shong shaiman bai shidi mare shong sinir baidi siri sitini chini manero rabja warja warumi manero lahanga pinjrati sino khuturuk sim kai belai kena hambai ini pungkasang zorawo jeng chini o duskiam sayo jeng mani kok mani salno rubi kini jeng himboto himlai tong layo nadi yang kok kebang chini bodol cerai besar buri besar chini kan cumbung tuya koi ini ni hai shalo 1979 no chini kok brok sini mung rizak mani ini by 47 obongkha years ungkha chini kokborok kokno chongman mani belaino khatung khaja kai chini kokborok salno chong palai leitong talai haipano belaino khariok mani khas hamani asuk bisi kedegma haimani yagolo kokborok no recognize kimani yagolo tabuk bosi mani kokno song chini government recognize rizak phano song abo chini musung tekai chong abono samungo thapai maya kho kabangma political kebeng mung phaimani bagai phiaba bisi kedengma sakang abo saklajak tongmani kaini kaitham commission jakha kokborok amani kokno song sini kokthai sina bagai roman script by chong silena hini akoi commission bo saklai rikha majority must be granted hini akoi phiaba sarkar change sungo government change sungo aboni yagolo kabangma abo phop jagai haino hayongoi tongo tabuk sung nukjakha chini hasteo bjp government phaimani yagolo bo kokborok script no tei akoi tam script by chong silenai chini kok thaino amani kokno oborugui kabangma controversies phai tongo chini intellectual ni bisingo baksa script chano devanagari hini chano baksa bengali horp chano baksa ba kabangma chano phiaba chini roman script chong sanmano rinani naya mui tongo tabungni present government tuidulnai je adong bo baithang chiri khogi sai tongo kono অবস্থাতে রোমান স্ক্রিপ্ট ন kokborok sinani bagai rimaya nangkhangkai devanagari ungthung uikai komni script na thun chakhamarok ni script tongoi tangai kokborok sanai rok ni kai script kri rok hini sawi tongo bo decision khlaio bini musungtui bo tongoi tongo abo hayungya bo no sung pusuk hasteo slamka sung asuk phang slamka kotor slamka sung bono put ya koi chung bono kotor slamka chini put by bo kotorungka government ni kotorungka sarkar chaloka bono sung tui luya hangkai bufang phangsa kaya koi chung jodi tui luya hangkai o bufang kono dina tori maya buthai ri maya sung tui lukhang ka cho bufang tornai lognai bubar banai buthai thanai nang hangkai chung tui luya oi o bufang no buthana nangnai joto din ponto chini kokborok no sung roman script by seimet seimanani bagai chung maya sa chini kokno sung roman script by sinai kokborok sung sal tini palai layo o palai lemani bisingo chini kokborok komoria haipano sung seinani thang tongo sung roman script by phainai metric exam 12th exam ni question paper rogo roman script by kokborok seijanani ungthun obono chini message tongnai chini hasteni chief minister sir manik sahani thani bini thani koimung tongnai ti prasarong ni naimung ti prasarong ni wansumung ti prasarong ni khariung mungno bo wansugui chini je nangmani specially ojorawo kokborok script kokborok no sina bagai roman script nang thun bobo
অবহাইকাই চিনি বরংনি খানো নাও কয় বব কুচুক বেরে মনা আসুক তংনানি উংথুন অবনো सोंनायो আসুক সাউনি আনি কংনম মুথাকা বেলাইকে হামবাই আনি লগিও आंबायथां तरुण देबबर्मा रिटायार्ड TPS ऑफिसर सर रंजित देबबर्मा रिटायार्ड हेडमास्टर आबोनि बिसिङाव गोबांमा चिनि स्टुडेन्टस रक दङ आवारनि गोबांमा नांनाय संनाय रक दङ इन्टेलेक्चुएल रक दङ तै रिकगनाइज्ड क्लाबनि आदं संरक अर जतन तंबायो तै चिनरवा पुलिस डिपार्टमेंटनि आदंरवा फाइजाक चिनि सिकिउरिटि न मेड्रास नायाखै अबहायकेन जों हिम्मत हिमनाय दं